Dis-moi des mots. Véronique Zana. Jaune. Couleur or des boutons fleuris, ou solaire d'un été qui s'annonce radieux. Il se fait tendre et pâle comme ces blés à moissonner, ou acidulé comme l'agrume qui fait grimacer de plaisir. Il se décline en tapis de tournesol, suivant l'astre dans sa course, ou dégouline sous la pénétration de la mouillette, dans l'œuf jaune du petit déjeuner. Couleur chaleureuse et sensuelle, elle parsème les robes des grands fauves, ou des tableaux où la couleur se dépose par petites touches serrées. Elle se complète d'un i pour décrire ces vieilles photos défraîchies au charme désuet d'un autre temps. Il écorche le rire lors d'une mauvaise blague ou d'un aveu devant une assemblée impossible à empêcher. Insultant, pour qualifier un peuple exceptionnel, il vire à l'acide amer dans l'après-coup, qualifiant la bile d'un relent jaunâtre. Les insectes bâtisseurs, comme les abeilles, transportent le précieux pollen, poudre jaune, pour permettre l'arrivée des fruits, d'une pêche jaune à la splendide mirabelle. Et c'est la tonalité ambre et dorée que la ruche fabriquera, réservant le miel aux laborieuses et la gelée royale pour la reine et ses descendants. Couleur pastel du poussin, ou tirant vers le vert moutarde, il se nuance dans un champ chromatique entre l'orange et le vert, unique, dans la synthèse soustractive des couleurs dont il est une des trois primaires. Plus lumineux, il sera tendance orange ou or, et plus sa longueur d'onde sera élevée. Le vocabulaire populaire l'aura associé au mari peu chanceux, mais c'est sa puissance, son pouvoir de vie et son symbole d'amitié et de fraternité qui devient le fer de lance d'un gilet qui fera lien social et lui donnera sa part de voix. J'y pense, et puis j'oublie.